casi loco, loco medio, loco estoy por ti. Loco, casi loco medio, loco soy feliz. Loco, casi loco medio, loco vivo yo. Loco, casi loco medio, loco por tu amor. Hola nancilleros, nancilleras. Aquí quiero compartir con vosotros este unboxing de la nueva reedición de este año, que es la Nancy, como todos sabéis. Aquí la tengo, loco, con el conjunto que se llama así, loco. Menudo nombrecito que le han puesto. Bueno, pues vamos a abrirla. La he conseguido hace nada, hace un día, en el Corte Inglés, como siempre. Y es una Nancy que han hecho el conjunto loco de los años 70. La cajita con sus fotos. Y este conjunto salió en el año precisamente no, los más antiguos tienen un estampado, el blusón, de otra manera, que salió en el 71, 72, pero luego este es el más conocido, con este estampado, y que salió en el 74, pero ha habido muchas variantes, bueno, muchas, unas 5 o 6. Y aquí, pues a ver lo que pone en el certificado, si es de esta, ¿cuál es? Un momentito, que la vamos a sacar para que la veáis mejor, aunque ya la tendréis muy requete vista, porque ya yo he visto ya muchos unboxing, pero todos me gustan, todos los veo. No me canso de ver vídeos de Nancy, así que yo también os lo voy a presentar. ¿Por qué no? Mirad, tiene complementos como las gafas y estos pendientitos en forma de estrella, que vamos, la hacen súper dinámica, moderna. Este traje pues se hizo cuando fue el boom del movimiento hippie, y estaba hecho para ir a la discoteca y bailar a lo loco. La verdad es que con este precisamente, en los catálogos que he visto, no venía con cinturón, este estampado, pero aquí nos lo han dado con cinturón. Y antiguamente pues hacían hoy nos vienen con estos complementos de gafitas y cinturón y pendientes, pero en aquella época más antiguo pues tenía complementos como de postizos de pelo para hacerle un moño, unas trenzas. Venía en la caja con postizos. Mirad qué bonito el moño, que era, bueno, el recogido, imitando un moño que le han hecho. A mí me parece preciosa. Tiene un pelo oscuro, moreno, pero más brillante, y es suave. El flequillito también precioso, no está cortado recto, sino que lo han hecho como escalonado. Y vamos, que me gusta mucho. Tiene zapatillas mocasines que parece no son de goma, son duros, de plástico duro. Y nada más, no sé qué más deciros, porque esta ya la tenéis muy vista, así que os la presento a la mía, que también es preciosa y no me he podido resistir a comprarla. Venga, que disfrutéis con esta Nancy, a ver si os gusta. Adiós. Vuelvo otra vez, que se me olvidó deciros lo del certificado, que tenía interés yo en saber de qué año ponían en él.
Y ponen que es Nancy Loco Loco, reedición 2024, conjunto fabricado y comercializado en el 1973. Pues sí, es posible. Este es el de los más conocidos. Seguro que estuvo hasta el 74, 75 también. Hubo otro estampado del blusón que es muy difícil de ver. Y a mí me ha tocado la 915. Bueno, ahora sí que ya me despido. Adiós. Loco, loco, casi loco, loco, medio loco, loco estoy por ti. Loco, loco, casi loco, loco, medio loco, loco soy feliz. Loco, loco, casi loco, loco, medio loco, loco vivo yo. Loco, loco, casi loco, loco, medio loco, loco por tu amor.